күтпеңіздер ма? Біз де күтпедік. Жаңа сахнаның алдында тұрғанбыз. Сендер деп шығарып жіберіп, енді өздеріңізге неге болдыңыздар? Біз ана Алматы жолаушылар бөлігі және технологиялар колледжінде метро мамандығында оқимыз. Болашақта метрода жұмыс істейміз бұйыртсаңыз. Сонда неғып жұмыс істейсің? Анау метроға кіреберісі деп бетпер деп тұрады бар ма? Ана ақмолада ма? Жоқ, ана бетпер деп тұрады дауыс алып тұрамын. Мынау қазіргі таңда жайдарманда рамкіде шығып жатқан команда көзге түсіп жатыр екен ғой. Біз де рамкіден шығайық деп, әрсе рамкіден шықпасақ партнерлік болып қаламыз. Құрметті көрермендер, қазір біз ұятсыз нәрсе айтамыз. Алтынала бетімізді қызартып алайық дедік, әйтпесе бізде сезім жоқ. Алдарыңызда өнер көрсеткен, күтпеген жерден шығатын тіпті керемет шыдамдарыңызға баса жоқ.